dir, when he returns, kan li retourne, Jesus will break the cross. Ki arive la? Li pou kas lakrwa. And this will be the end of Christianity. Sa pou vinn lafin kretien. The religion of the cross, la relizion de lakrwa. And he will kill the pigs. Li pou touy bann pork. Me pork ladan pa vedir pork, li pou explike la, li dir, narrated by Abu Hurairah radiallahu anhu, hadith raporte par Abu Hurairah radiallahu anhu, Allah's Messenger said, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, by him in whose hand is my soul, par selwi ki mo lavi dan so lame, the son of Mary will shortly descend amongst you. Garson de Mariam, Isa alayhi salam pou desann parmi zot, as a just ruler, kouma enn ziz de lazistis. He will break the cross and kill the pigs. Li pou kraz lakrwa e li pou touy bann pork and abolish jizya. Li pou aboli a punitive tax imposed on the Jews and the Christians. Enn tax pinitif ki inn inpoze lor bann Zwif ek bann Kretien in the Muslim territory, ki pe abit dan teritwar mizilman. Then there will be abundance of money and nobody will accept charitable gift. La nou pou gagn exe larzan, pou ena boukou larzan, personn pa pou aksepte pran larzan sarite. The word pigs cannot be interpreted literally. Sa mo pigs, vedir pork la, pa kapav interprete literalman, because such an interpretation does not fit into the context of the text. Parski sa interpretasion la ki pigs vedir pork, pa kapav, li pa fit dan sa text ki nou lir la. Rather, the use of the word pigs indicates extreme divine anger. Lemo pig vedir pork, pe fer alizion a Allah so koler extrem. Allah inn an koler a selwi ki met so profet lor lakrwa. E bann ki pa oule, letan Zezi kraz lakrwa, letan Zezi pe deklar limem, bann la inn rod lager kont li, e li pou touy zot tou. Samem ki dir, this book poses the question, who are the pigs that will be killed by the Messiah when he returns? Dan sa liv la, nou pe poz lakestion, kisannla sa bann pork ki Zezi pou touye kan li retourne? With whom will the Messiah be so angry? Avek kisannla ki Lemesi pou sa kantite la an koler? Who attempted to crucify him? Ki sa bann ki fer tantasion, konplo pou zot krisifie li? Sa bann la ki Allah pou exprim so koler lor zot. Hadith raporte dan Sahih Bukhari. Muslims have precise information of the moment in time when Jesus, the Messiah, will return. Islam, li provide nou bann linformasion exak kan Lemesi pe vini. Ou ekoute la? Islam pe donn nou presi, linformasion presi. Kan Lemesi pe vini? Ala mo mansionn hadith la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, it will be when the water of the Sea of Galilee has almost dried up or has dried up. Kan delo dan lamer Galile, delo dan lamer Galile, li preske sek. Lerla Zezi pe vini. Bann frer, get mo dan Makka, mo pe dir zot, delo dan lamer Galile inn sek. Mo redir, delo dan lamer Galile inn sek. A sa mo mansionn hadith la. Ekoute, ki Rasoul dir. It will be at this very time that Allah will send the Christ. Se dan sa moman la mem ki Allah pou anvway Zezi, fils de Marie. He will descend at the white minaret in the eastern side of Damascus. Li pou desann dan lest de Damas, lor enn minaret an blan. Wearing two garments lightly dyed with saffron and placing his two hands on the wing of two angels. Li pou ena enn linz blan ki tranpe dan safran, inpe pal. Li pou ena de linz blan, enn lao avek enn anba. So de lame pou poze lor de anz de kote. Li pou desann lor enn minaret dan lest de Damas, delo Galile inn fini preske sek net. Sa hadis la pou dir sa koze la. Li dir, when he lowers his head, kan li bes so latet, there will fall beads of perspiration from his head. Transpirasion pou koule depi lor so latet. And when he raises it up, kan li bes so latet, transpirasion pou koule. Kan li lev so latet lao, there will beads like pearls will scatter from it. Kan li lev so latet, ou pou fini kone ki li mem Zezi, li mem Hazrat Isa inn vini, kouma li lev so latet, kouma bann perl pou sorti anba so likou, pou koumans tonbe. Every non-believer who smells the odor of his body will die immediately. Tou bann non-krwayan ki santi parfin so lekor pou mor toutswit. Si enn imandar, li pou santi iman double dan so leker. Me si enn non-krwayan, li pou mor toutswit. E li dir, he will then search. Kouma li desann anba, li poz lipie lor later. Imam Mahdi ki pou met lesel pou desann li depi lor minaret. Kouma li desann, li poz lipie lor later, li dir, kot Dajjal? Sa kikenn ki deklar Lemesi. He will search for Dajjal until he catches hold of him at the gate of Lud and kills him. Pou ena enn laport dan Baitul Muqaddas, dan Zerizalem, ki apel Bab al-Lud. Pou ena enn laport dan Baitul Muqaddas ki apel Bab al-Lud. Laba li pou resi trap Dajjal. E laba li pou touy li. Then the people whom Allah has protected will come to Jesus, son of Mary, and he will wipe their faces and inform them of their ranks in paradise. Enn group dimoun ki Allah inn prepare, inn garde, ki pou vinn ansam avek Zezi, e zot pou dir li, letan zot apros avek Zezi, Zezi pou souy zot vizaz. Letan souy zot vizaz, li pou inform zot, zot bann ran dan paradi. It will be under such condition that Allah will reveal to Jesus these words. Se dan sa kondision la ki Allah pou revel a Zezi sa bann parol la. I have brought forth from among my servants such people against whom none will be able to fight. Sa group dimoun la, sa group dimoun ki pou prezant devan Zezi, zot pou sorti dan landrwa apel Isfahan. Isfahan, li trouv lor frontier Liran, Pakistan avek Afghanistan. 15 000 zom pou sorti laba, pou vinn zwenn avek Zezi kot Bab al-Lud, e li pou pas so lame lor sak vizaz, li pou inform zot zot plas dan paradi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ou trouv enn larme sorti dan Isfahan, ninport kot ou ete dan lemond, mem ki ou ena pou naze lor enn blok glason, tann bien, mem ki ou ena pou may enn blok glason pou ariv ziska laba, Jannat pou laba. Parski zot lider se Imam Mahdi, ki pou amenn sa 15 000, 20 000 dimoun la divan Zezi, fis de Mari. Sa li napa lwin. Get mo pe dir zot dan Makka, li napa lwin. Allah temwin, mo dir zot, nou parmi bann dimoun ki ena iman dan sa ler la, nou parmi bann ki pe al fer Hajj dan sa ler la, e nou pa pe al fer Hajj kouma ninport, nou pe al fer Hajj avek kouma dimoun ki pe rezone, pe tande, pe aprann, pe konpran, pe konpran. Ou kapav inn ariv dan Mina, ou ariv dan Arafat, ou pena enn gid, ou pena enn dimoun pou explik ou. Ki ou fer? Me ou parmi bann dimoun ki Allah inn donn ou, enn dimoun ki aprann dan sa landrwa la, ki konpran bien, ki pe explik ou, e ki ena lexperyans dan din e dan lavi, dan lavi sosial. Remersie Allah pou sa faver la. E answit, mo termine, mo dir, sa hadis ki mo'nn fek lir la la. Sa hadis ki mo'nn fek lir la, and then Allah will send Gog and Magog, and they will swarm down from every slope. Dan sa ler la, Allah pou anvway Gog, Magog, vedir Ya'juj, Ma'juj, depi lor sak kolinn zot pou desann. The first of them will pass by the lake of Tiberia. Bann premie group dan Gog Magog pou pas dan enn kot lak, lak, ki apel lak. Ki vedir lak? Enn plas kot ena delo. Lak Tiberia. Lak Tiberia. Hadis la pe dir, they will drink out all of it. Zot pou bwar tou seki reste dan lak la. And when the last of them passes, he will say, kan dernie group dan Gog Magog pase, li pou dir, there was once water here. Ti ena delo enn tan la, zordi nepli ena delo. Hadis raporte dan Sahih Bukhari. The Sea of Galilee, otherwise called Lake Tiberia or Lake Kinneret. Lamer Galile ki apel lak Tiberia. Ki sa hadis la pe dir? Ki bien mo dir ou la, li dir, mo pe lir dan liv la mem la. The Sea of Galilee, otherwise called Lake Tiberia, has less water today than ever before in history. Mo pe lir dan enn liv ki finn ekrir ena 6, 7 mwa de sela. Mo'nn fer sa fim, mo redir ou fim. Lor gran lekran, mo'nn fer sa fim la zwe an piblik, mo'nn montre dimoun par lord Allah ki manier Izrael, so bann minis pe koze dan parlman, pe dir, kouma nou pou fer lamer Galile pe sek. E liv la pe dir, the Sea of Galilee has less water today than ever. Lamer Galile ena pli mwins delo zordi, plis ki zame, before in history. Plis ki zame dan lepase, dan listwar. And the water is constantly decreasing because Israel, Euro-Jewish government is taking out more water than nature can put back into the sea. E delo la pe diminie konstaman parski sa gouvernman zionis Izrael pe konsom delo plis ki lanatir kapav ranpli. Zot pe konsom trwa fwa, lanatir pe met enn sel fwa. E de lane alafil finn ena lasesres. Lapli pa'nn tonbe. Swiv bien la. It is as simple as that. Li pli sinp ki sa. Ou ki pa pe oule konpran. When the water dries up and there is no more drinking water left, kan delo la sek e nepli ena delo pou bwar ladan, the Zionist Jews will finally reach the supreme moment in their overall strategy to get the Arabs to submit to Jewish rule. Bann zionis Izrael, zot pou ariv dan enn moman siprem, kot zot ti pe atann pou fer bann Arab soumet a zot direksion dan, in the Holy Land, fer bann Arab soumet a la direksion de Dajjal dan Holy Land. Holy Land vedir Zerizalem. That would imply their worship of the false Messiah rather than the worship of Allah. Zot ti oule fer tou bann Arab fer ibadat fos Mesi, Dajjal, olie fer ibadat Allah. Kifer? Li dir la, they would be required to do so, they would be required to do so in order to get water from desalinization plants that Israel would build. Izrael pe kone sa delo la pou al sek, li pe ranz plant, vedir bann gran masinn, bann gran masinn ki tir delo dan lamer, fer delo sale vinn delo dou. Kan zot finn fini fer li otour Izrael, lerla zot pou fer bann Arab ki ti pe pran delo dan lamer Galile, kourbe, prosterne, aksepte ladireksion de Dajjal. Me selman letan delo Galile sek, ki Allah dir sa, ou sa? Li dir, the Arabs would be too poor to be able to afford to buy water from Israel. Dan sa ler la, bann Arab pou sa kantite lamizer, zot pa pou kapav afford pou aste delo avek Izrael. Alor, lerla li dir, this book makes it clear that it is all that such Jews have to do to measure the time left for their final destruction. Tou seki bann Zwif ena pou fer, pou zot mezir konbien letan reste pou zot, pou, kouma dir, Allah detrir zot finalman, se get nivo dilo ki ena dan lamer Galile. Get nivo dilo ki ena dan lamer Galile. E mo dir ou la, ou anvi gagn fim la, Ou anvi gagn fim la, ou zwenn mwa dan Moris, mo donn ou fim la. E fim la apel The Sea of Galilee. The Truth of Israel Concerning the Sea of Galilee. Delo la preske sek. E hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, Hazrat Isa napa pou vini osi lontan ki delo dan Galile napa sek. Sa lager ki ou trouv ena dan Damas, li napa pou arete, krwar mwa mo dir ou, bann la pou pas enn lalwa pou fer Dajjal rant laba, Izrael pou rant ziska laba. Letan Izrael rant laba dan sa plas, sa masjid kot Hazrat Isa pou desann, li napa enn zafer lwin. Si nou get listwar bien, li kapav enn zafer 3, 4, 5 an pou ena sa kiksoz la pou al arive la. Zezi pou viv enn long letan, li pou marye, li pou ena zanfan, e nou pou fer so maryaz, nou pou al lir namaz janaza pou li, nou pou al anter li apre kiyamat arive. Demin gramatin, ou kone kot mo'nn arive la. La, mo pa pou bizin lir dan liv, non, aster la nou pou rant lor Ibrahim alayhi salam, ki manier tou sa koze la, li'nn explike. Demin, nou pou rant lor lavi Ibrahim e nou pou rant lintrodiksion lor Hajj, inshallah. Pou azordi, mo aret la, mo remersie Allah, mo remersie zot osi pou zot latansion, mo redir zot, Hajj, sakrifis. Zot napa pe perdi okenn segonn, okenn minit, okenn linstan dan vid. Seki zot pe aprann, Allah pe oule fer zot kone, zot parmi bann dimoun ki pou gagn paradi. Pou retourn lakaz san enn pese. E tou bann linstriksion ki zot pe gagne, bann dwa ki zot pe gagne, aprann li, lir li, inshallah, nou pou parmi bann ki pou anba leadership Imam Mahdi, nou pou parmi bann ki pou ansam avek Hazrat Isa, e nou pou parmi bann ki pou dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki pou gagn shafaat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e inshallah, avek Allah so magfirat, nou pou gagn Jannat. Mo demann Allah dwa pou mwa e pou zot osi, ki Allah donn nou enn bon lafin, e inshallah, demin gramatin nou zwenn. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.